Ningol Chakoubagi 2020 na lakpada ibung ipwa amadi Ningol Loibisingda Manda Leima na proposal pizeri. Mamangay ngalingay matamdadi Ningol Loibisingna piba oibasingbu Chakoubagi chatnabi leirami adubu hojikti piba oibasingna Ningol Loibisingbu Chakoubagi chatnabi oirakli. Matau karamna pibana Ningol ching Chakoukibano haiba amadi Ningol Chakoubagi nungi oiba wahantoksing adu Akhang Ahei singdagi IPAK media ki kutanga kudol tamjari mayam punna miyeng taminasi. Manipur की ख्वाइदगी कंगलई मणिपुर की ख्वाइदगी अखोई लीरबा अदुगा लोइना लोइना ख्वाइदगी फजबा अदुगुंबा कल्चर की नाट की मसल सिंगे मनुंगदा निंगोल चकोबसी अमनी हंदकी कुमसी सही की सु अखोई निनी पानबा हंदकी लाकदोरिबा तांग 10 तरुक्सी दैदा अखोई नवंबर की तांग 13 ता निंगोल चकोबगी थोरमसी तोए अदुना मसी 33 April 2000 सुबह सही सागी मतमदा नोंदा लाइरेन पाखंग बना पानबा मतमदा मागी मसनुपी लाइसनाना महाकु सकोरगा पिबा सकोबा हाइदन खंगनाबा नुपा ओइबसिंग सिबु मबुंग मोपा ओइबसिंग सिबु मागी मसन ओइबा लुहोंग्रबा मयुम पानग्रबा मसन सिंग असिना नुंगसिनबगी मरी असे थमननबगी दमक्ता पिबा सकोबसे पांगथोकना लाखी अदुबु तरागा निपान सुबह सही सा लाखु मतमदा चंद्रकिटी महाराज की मतमदा पिबा सकोबसे निंगोल न ओइना निंगोल से ओइना चाक कौरगा मबुंग मोपाना ओइना चाक कौरगा मदुगी हिस्ट्री से हाना लाइब लिपलम से मसिसी अनौबो बायो नमद लाखी चंद्रकिटी महाराज की मतमदगी हौजिक लाइब मरी असिदैदा निंगोल चाकोबगा पिबा चाकोबगा अनि असे पिबानबु कौरो निंगोलनबु कौरो अनि असिगी मरी असे निंगोल अमसुंग पिबा अनि की मरक्ता लैनरिबा मरी असे मसिबु हेना सेसिलनबा खुनाय असिगी याम फजबा मसकदुदी हारिबा मचिनगैदगी हौना इकोगी मणिपुर खुनाय कंगई मणिपुर लातुना समथदुना लागी अखोइना होजिक लाइदी निंगोल चाकोबदा चाकोब नुमिता पिबानबु एरबसु निंगोनबु एरबसु कौरगा बिजरिबा चाक असे अखोइगी पुंसीदा चारकपा चहीदुमदा चारकपा चाक चाखोमदगी चाकसिंगदगी ख्वाइदगी अथोइबा चाक अमनी हाइदना अखोइना ग्रांड फीस ने अखोइना लौबा याय अदुगुंबा चाकदुना तुमग्रबा मतमदा डाइजेस्ट तौग्रबा मतमदा चाग्रबा मतमदा ओलकलिबा सिंगली नाउरिदा चेलिबा इसेल सिंगदो मदुदुना मबुंग मपागी नुक्सिबगी मरी मबुंग मपागी नुक्सिबगी मरीसिना अमुकसु खुनाय असिबु नुक्सिबगी मरी अदो इमुंगदगी हौरकांदा सेसिललकनी हाइबसे अखोइना खंगबा ngame तबुदबु चाकदुदा सरेंग थोंबो ओइबियाय अदगी पोरोम थोंबो ओइबियाय येन थोंबो ओइबियाय मखल मखल की मसन सिंग चानिंगबदो मसी मसल ओइबसिंगना मबुंग मपासिंदा थौबगी मोंगदा मसी थोंगमदबा यादे हाइबगी चन्नबी अमा लाकपा मानबा मोंग अमा मतम खरसिदा अखोइना उबा फंगलकली मदुगी मथक्ता दोखनागी अदुगुंबा लमजेल तानाबा दोखना सी तौद्रगदी अखोइ चाकोबा लाओय हाइदना निंगाई तौबा असिगुंबा मखलगी प्रेशर अमसु याम कन्ना अदुगा मदुगी प्रेशर दो पिरक्त्र भावदा मबुंग मपा ओइरिबसिंगदुना लाइरबा मबुंग मपा ओइरिबसिंगदुना अदुगुंबा मखलगी दखना दो मदु पीबा ngamdragadi चाकोबा ngamjadabagi ikaijabagi अदुगुंबा ट्रेडिशन अमसु चाकोबगी निंगोल चाकोबगी नुंगी फजबा इसेल अदुदा हारिबा इसेल असिगी तोरबान दा होबा मपान दा होबा इ सिंनांग तौ सिंनांग सिंगदा कुचलक्तना निंगोल चाकोबगी असेंगबा इसेल असे उरक्तबा फजबा मसक असे मोसिललपगी मसक से कोइ उबा फंगबी असिगुंबा मोसिलगलिबा मसक असे कोइना मतम चाना सेमदोगदरबदी निंगोल चाकोबसे मतम चुपगी ओइना मुटखिबसु यारी अदुना असिगुंबा अमोट पसक्तम से मुथननबगी दमक्तै कोइना कैदोब ताई हाइबा मतमदा मबुंग मचे मसल ओइबसिंगना मयुम पानग्रबा मतमदा नुंसिनबगी मरी असे सौग्री थोंबबु ओइरबसु मदुगी मबुंग मोपाना पिजरपसे मसे पुंसिगी ओइबा सीदनाई नादयाइगी मसक ओइरबा मचिनजाक अदुनी हाइदना खल्लगा मबुंग मोपासिंग उनिंगबा मबुंग मोपासिंग पेना वारी साजनिंगबा अदुगुंबगी नुंसिबगी बाउंडेस अदुदा वाखल अदो खल्लगा मबुंग मोपाना मकोक्ता नांधबिरकपा मबुंग मोपाना नुंगाई याइफना पालु हाइरकपा अदुगुंबा इंगना सिंगना पालु हाइबा अदुगुंबा मखलगी मांगोल आशीर्वाद पिरकपा अदुना मतिक चारबा दोखिनानी हाइना दोखनानी हाइदना लौबीबा मदुंबा मतम ओइरे अदुगा लोइना ना मबुंग मोपा ओइबसिंगनासु मसे मसनसिंग अदुदा ngसाइगी हारिबा दखिना से मसी पीगनी पीरोय मसीगा मसुक चाउबा पीगनी हाइबना सिंगबगी एडवर्टाइजमेंट मानबा मोंगदा आइगी किचनगी दखिना करी तौरमगे हाइबना सिंगबसे हंगदबा अमसुंग मसे मसल ओइबसिंग अदुनसु असिगुम मखलगी दखिना तौरमो हाइदना नमजिंदबा अदुगा लोइना ना मबुंग मोपासिंग अदुगी कंडीशन अदु येंगगा माना ngamda मिंगोंदगी सेन पुसलगा माना दखिना असोबसे लांगनबा होनरक तारगदी होनगनबा मबुंग मोपा ओइतारगदी मदु तौबिगनु मदु तौननबगी दमक्ता हाक निंगोल चाकोब लाकदब नते मदु तौगनी हारदी निंगोल चाकोब लाओय हाइबना सिंगबसिंग से हाइरगा मतम चाना निंगोल चाकोबगी नाक जेतगी
polluted ohelaiba mangtho araiba mosal halaiba factor singa che ai koi punna sengtok minaraga nungsibagi asian ba isel oiriba iru oiriba Ningol Chakoubagi isel ado madu history gi nongda lairen pakhang gi matam dagi puthoraliba isel ase makata na nungs asengba asma phajaba masak machuga chian tha hansi haiba paujel se Ningol oiba amasung mabung mapa oiba yumthong khuding makta kanglei khunai gi yumthong khuding makta amasung atop atopa pitribi gi mafam atai da leikraba manipuri jati na khundaba maitai jati na khundaba Ningol Chakoubagi thauram asibu pangthoke khanbiriba amasung pangthok kadoriba mipum khuding makki mafam da asigu mamakri jawa se Manipur University gi oja hamoi hana oina aihakna aikoi paujel pizari amasung masip puja tawmina si haidana mayam da nolok se Ningol Chakoubagi haibse aikoi gi leipa asikhaki nate kari gi jamakta manaba numit asida Malim gi leipa kaya da Ningol Chakoubagi thorum se satnaramni bano haibsi thijin bada ngasi phawgi manungda khar luna thoi aikoi kanglaipa Manipur sida Ningol Chakoubagi kaudringai gi mamangda pibabu Ningol Chakoubagi masum tawdana leipa kaya da haibadi ariba akoi gi puya puran kaya da Ningol singna piba Chakoubagi Leima leina tabi gi warida poirei ton gi warida leiba sumaina malim gi leipa kaya da su mabung jombo masan ni be majamulana Chakoubagi wari leiramba adudagi Nepali haiba kampsida Nepal da Bhutan da leiba leipa kaya da maming se tongan laga su kharana Bhai Bhota Kauba India ke awang depak tang leriba Bhai Bukta Tanti India ke matak tang bada Bhai Jiru tongan beleram basi aham bada di pibana loina pibabu Ningol Chakoubagi sakpa phayeng singda akoi lepak sida ngasi phawgi manungda makoina Ningol singna piba Chakoubagi thabuk se yauri haba masidagi mabung singse ningthou se khudam oina sandergi ti ningthou si machan pi yamba aduga ningthou amana sang aga yum amagi manungda sangamaga di lai sangambaga chap mane yedna matamdugi anganba matamda yum masi makhada leipakin ningthou amana sangba taraga di yumdo sidokpana chingba tawaya adu punam adu tawasida adigi sandergi ningthou sigi machan ji yamada masan kana gi da Chakoubagi satkadagi kana da saloidegi khanma matamda ai amagi da sale amana warowni amada salure amana warowni adunati aigi yumsida loina sen mayam je kaulaga aina ngamjaba khudon tawraga isan mayam sakchamina ge haibasina Manipurda Pankiba Ningthou Chandragirtigi matamdagi woi asum tawna ngasidi malim gi leipa kaya dasu yawon siga chap manana pibana Ningol Chakoubagi thorum se sanaba hoki haibase lai kaya da ekoina phangi Ningol Chakoubagi hujikti hidanaba yamna maman wangba kanana lairaba kanani inakhunba ilaina kami Ningol Chakoubagi yore huji Ningol kharan kappi yumamagi manungda Ningol singse leminaba amana nuai ai phaba imungoiba amana pidon bi imungoiba matamduda Ningol Chakoubagi lakan khanbada thong lolaga khangba yungi mo kaya leitaba nate masi sumang kumai da su yang utkrabani Ningol popona singba kaya da su adubu Larik oina phongbada wari oina linabada haragasu ngasidagi sahi yankhai sigi mamangda leirammiba Ningol Chakoubagi saktam do ngasidi oidre nakpan gi lamjen tanaba manana thokre lairaba inakhunba tongan ba saktam ningonda ure loinana
matam amadadi awat sing akoina angang oiringida Ningol Chakoubagi yangai nini pamase inga aba matamni matamsida imana ngakta phiyama kibiraga aikoina imagi matung illaga Ningol Chakoubagi chatpada yansangdo isa chakaudorinedana nga du phajaraga nga khara thongaga adudagi akangba asinba khara yauraga chakhuma ngamatada indomsa sing imabok-sing mayamduga harau chaminabado ngasidi oidre aduga yam phajaba sanabi amana Ningol Chakoubagi sida kompakta natraga kompak siam anga thoe kuina ngawne matamda pukham achouba amada sing anuba khara haperaga awatabi hailei khara haperaga puraga satpa matamdu nongna lakpi mamung nupido aduna mamang tharega manembong kompak tu puraga nom satminaba manembong mamung nupi thinba mamung nupi gi phajaba nungthiba khujat adu yengjaraga tungda satlibi manemi be mado maduna haraujadana momo nengjaba pijeto hongai napada nasom samjirei adagi samlangda lehau kiraga maduda ayukki numitki mangal duda maningi mamang tharaga satlamado ngasidi madu uba phangdre mapuroibana makal kayagi injil garida thilae laure aduga asum tawdana leire awunpot ki damakta kugi numittu ki damakta hidanare kudonpot akat chen ki damakta kari katkani kari dakhina tawni kari haigani sini aduna amat pada ahong walai penthokba haitaba mayamam imana ipana sa kobiro sa koba haibani phi koba haibusu nate natraga engine panba gari koba haibusu nate adubu Chakoubagi nungi wahangtho iba Ningol anigi marakta masakti udana sieliba nungsigaraba isendo ngasigi mirol sina pura thadatlaga akem pata akoi napan gi lemjen ta na badong no thoiba thoramse masi woiramde adu hujikti hairagasu iragasu paragasu taragasu masi lowgi mahutta nangi kari hapai nangi kaidawi yam nungsiwarini Ningol punsi habase amana awang wongki amana tamlaba lamdam da wongki Ningol haibasigi nungsiraba maming ase mapam lamda thanami aduga maugi singda chalaga tongan phumde leinakhiba mataroi mayamdo Ningol Chakoubagi numitta punna thengnaraga nangina anga kaya sure kari chari kamdauri hangnabagi nungainabado ngasidi masi mami samkhiba kuire hainingi aduna asumna napallai basina nomi hanjelappanina akoigi mangleramba Ningol Chakoubagi nataba thorum kaya se napan gi lamjen tana boine thoi masina Ningol Chakoubagi masakchu theli thainigi phajar maduga hujiki siga yam thina khenare adubu Chakoubagi Myanmar da Korea da Nepal da Bangladesh da Ningol Chakoubagi adu ngasi mitelepak Manipur da kaunari basi sing tam nungsina jedana sini kaya se sa kauraga harau chaminari adubu aikhui se sak chaminaraga suyadi thakminaraga suyadi aikhui masen se nungsiba haibado maduna Ningol Chakoubagi gi masak ongadabani thamo yaudana latolamada sak chaminaba ayuktana momo nuknaraga nungdangda thang satnabagi satnabisina leibaki achoubu ithillu hellu debani ai wafam se ni thambi Ibudo nungda lairen Pakhangbagi hatakta Ningol Chakoubagi hauki nungda lairen Pakhangbana panbase actress ki kumon kunthahundoida ibudo nungda lairen Pakhangba panki masan nupi leisna amasung poreitonbu chak kauduna sarai phizon tangki ngasi phawba poireida Ningol Chakoubagi haina khanari yangai gi nini panba Ningol Chakoubagi lakpada
Iramdam Leipaki Amadi Malemgi Mapam Singda Leiba Ningol Oibi Punamakta Yai Papaujin Pizeri. COVID Laisatna Lapa Oibana Ningol Singna Yamna Nuagadaba Toramase Awaba Karadi Tenaragani Adubu Ningol Chakoba Toramase Pampu Patarbasu Lengakna Kari Lengakna Sada Piriba Satna Kangluang Ngakna Toramase Pampu Nasi Haina Ningol Singima Panda Suyatan Hajani Ningol Chakoba Kumaya Sumakti Manipuri Kunai Hachaba traditional culture Maina Wai Tang Sham Manglam Chatagatum Chatarapana Tundala Kadaba Mirona Su Aduma Pangtokpa Yaba Adugumba Yamna Mamalay Graba Kunai Sigi Kumai Amani Ingagi Ngapigani Hiangaigi Nini Panba Ningol Chakoubagi Mashigi Nungi Wan Tokti On Tokna Hajana Hajabagi Macha Kibik Yaun Male Mashibu Amatoina Punshinbagi Nungsibagi Langlana Apunbagi Satam Ama Sagatnabagi Adugumba Numit Amani Haina Ai Tamjagi Aikoi Mioibana Inakta Lading Madutana Nungsibagi Satam Sagatlaga Tamna Lagrava Min Uba Pangdrava Matamaduda Nungsibagi Maria se Tatkigadra Haina Adagumba Singna Bama Lebedagi Malem de Ladiba Tuson Manshon Kana Lajadraba Maruina Nupigi Kunaibu Lablavashu Naklavashu Akoina Amato Oiba Tamoigi Nungsibagi Lisingna Pora Aga Numit Asida Arivana Kanano Leitabana Kanano Tamoinugi Nungsiba do Yenanabugi the Makta Lakrava Machan Machi Macha Nupi Sumbu Kauraga Magi the Makta Aikoi Pambom Tingduna Nupi Kunai Kari Watkani Nupa Kunai Aikoina Nangi the Makta Lady Nungsi Pambom Tingline Hybenubit Ado Sapong Nabagi the Makta Aton Babu Manava Kunai the Pukatpagi Nupigi Kunaibu Manava Kunai ever the Porak Nabagi Watona Nimchi Zana Zat Bizat Kaidana Adugumba Kunaya Sigi Amata Oibagi Lisuna Purakpa Nungsibagi Kudam Malem the Satakpa Yaraba Malagi Manung Dangasi Haina Riba Chakulapagi Matumina Taibung Panba se Pixile Asuba Taibung Panba se Ngasidi Amatoi Vigi Miena The World One Family Malema se Imung Makaktani Haibagi Wakalon Sansilaga Akoida Ningol Chakobada Tamna Sando Kriba Mayama Sibo Akoi Amatanini Miyu Kunai Amatanini Arapa Napatidana Araiba Laitaba Tidana Numit Asimatandi Harau Minok Taminadana Nabjava Sangle Namatan Saminaraga Tamoi Dagi Torpa Icham Jamba Nungsigi Langla Tatri Haibagi Kudol Oina Chaksha Matunda Mapung Oivena Mopa Oivena Amadi Mapantau Oiva Singatuna Tamliba Kudo Ningol Oivi Singi Mapunshigi Oiba Fizi the Kidraya Tamgataba Dugumba Lan Amani Ningol Chakoubagi Maram Aduna Ningol Chakoubagi Maite Kunai the Ginate Malem Wapunbali Singna Amatoina Purapangamba
prithvi ase amatani aikhoi pulasi unity haiba asina nungsibana langla asina lengaga amatoiba saktam ama sagatlesi haina ipai puna thambiraba Ningol Chakoubagi nungi wanto masi khangna aikhoina Ningol Chakoubagi Ningol Chakoubagi mayek ase sum sengakpa masigi magunna se asum larakpa malemgi oina pangthokpa yaba festival ama miyoiba khunaina pangthokpa yaba festival ama oirakani haibagi thajabado aina thamjaraga Ningol Chakoubagi kuina maitei khunaina leiribo ke pangthokpa ngamba taibong mapuna pina bisanu haibasima ai thamjara masigi manipur haina kauba aikoigi lamdamsi matam amadadi IPAK haina kaurmi hariba IPAK kauramba matamdugi ariba aikoigi puari gi matungina aikoigi lesemlon gi matamda laining thau sidabigi matamda tholkibo wari singul gi matungina koi laining thau sanamahi laining thau pakhangba amadi poiriton chinggi matamdi akoina puari dagi phangjaba wari gi matungina koigi hojiki Ningol Chakoubagi haina khangnariba koigi thabak thawong asi matamdudadi nupi ningol loibisingna bibasingbu chak khawbugi chatnabi ma leirami ado ningol loibisingi mayumda bibasingna laaga chak chaminaba leitalaira hangminaba masigi chatnabise matam sangna leirami adubo puarigi khongchatki matungina hairiba thawramsi sum chatharapata Ningol loibi amana tongan-tonganba bibasingbu kaubugi awaba mayam ama leirapa maduda karigumba yum amada tongan-tonganba ningol masing yamakpa matangdadi karamba ningol gi yumda chatkadage haibagi handaki chahina ningol ahangi mayumda chatle mathangi chahiduna ningol atobigida chatkadra mayayda chatkadra haibani chingbagi ningol masing yamakpa matamda masina samasya ama oiraktana akoigi laisnana chingbagi matamdadi akoigi hairiba Ningol singna bibasingbu Chakoubagi thabak thawramse biba masing suna yaurappa ngamaktabadagi imungi leiriba misak miyoi punamak punna chamin thaminabase phangaktabadagi Ningolna bibabu kaubagi chatnabisi thaduoga Ningol singbu bibasingna kaubagi chatnabisi hautorakibadi aduna haiba lai hakutagi chanaraba bibana Ningol gi yumda laaga Chakoubagi thabak yaurambadu toga hojiki anauba mirol na chanariba bibasingna Ningol bu kaubagi system ase matam kuinagi managi chanaduna lae masigi nungi oiba wakhallondi chumnagi chak chara ama chaminamdu nate bibasingna Ningol singda anauba sahi amagi punsi nungsangnabagi tara chindamnanabagi dugumba thawai hapiba punsi nungsangnabagi dugumba chamin thaminabagi thawramni Akhang Ahei singna takpibada aikoibu thabum tara napuduna pokpiriba palem imana napal yaudana athoi napal kadana mapukning sengna mittagi pitana karigumba amagidamta nungsina bol pibiba mapari mamomsingna khak maithiba haunadi aidana lairikta thengnai adubu aikoi kanagumbagi laibuk thidana palem ima kainaba imung kaya ama lei hariba palem kaina khraba dugumba imung singi oinadi lehoriba machan mache singna palem imagi mahut sinna oi puarigi liglam singda haina bagi matungina seliche singna palem imagi mahut sinna athoi napal kadana ning sengna lehoriba mapam lamdamgi mabung mapa singi damakta thamoi sengna puningda karigum kharada ningjaragadi adu lepnamak thungi haibase aikoina lairik singda thengnajai maram maduna aikoigi IPAK nasigi Manipur leiriba nupi nupa pumnamaksi yamna awaba punsi amada hingnare malemgi oina hujik laichat thamoina sandoiba corona gi matamsida su koi hainingai leitana ware aikoigi marakta amaga nungsinadaba kanglupi irang natraga tongan bi issue kayada aikoigi wajaraba aikoigi praja khudingmakse masibu anauba nungaiba yaipaba punsi ama puruknabagi damak aikoigi Manipurda leiriba ichalicha punamakna
हदक्ति पुकेल सेंगना थमोय सेंगना मपाम लमदमदा हराव हराव लापीरगा कनागुंबा अमगी मफमदा नापल काना कनागुंबा अमगी मरमदा अखोगी अथोय नापल काना वखन खनबीदबिदा इसेंग सेंगना मपाम लमदमगी लेहौरिबा मबुं पासिंगदो याइफनबा अमतंग थौनी बिबिगा लोइनना हदक्कि निंगोल चाकौबगी थौरमसी यावबियो सिगुम थौरमसी यावबा लापीरिबा निंगोल ओइबि पुनमंगना अꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯃꯥꯖꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯁꯤꯃꯇꯪ ꯇꯧꯖꯩ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ